Lafoth. Mae nhw'n llenwi fy nghalon yng ngheulu I yw'r teulu mwyaf hoffus. Ydym yn mynd am dro wrth yr afon, mae'r dydd yn gorffen yn hapus. I rhaid sydd ddim yn gwybod beth yw Bardd Plant Cymru, cynllun yw e. Cynllun sy'n cael ei ariannu a'i drefnu gan lot o wahanol bartneriaid mwyn galluogi I fardd fynd o gwmpas ysgolion Cymru am flwyddyn fel oedd hi, ond am y tro gyntaf lenni dwi'n cael mynd am 2 flynedd yn cynnal gweithdai mewn ysgolion ac yn y blaen, yn poblogeiddio barddoniaeth ymysg plant, ond hefyd yn cyfansoddi barddoniaeth newydd ar gyfer plant hefyd. Peth gorau am fod yn Bardd Plant Cymru fi'n teimlo yw bod fi'n gallu gweld Cymru a gweld plant Cymru. Na'r prif beth fi'n teimlo. Fi'n gofyn I fi na weithiau pryd fi'n cael amser I sgwennu unrhyw beth oherwydd mae fe mor brysur, mae teithio'n gymaint rhan ohono fe hefyd. Teithio yw'r prif rhan o ran amser, mae'n siŵr. Felly, dwi ddim yn cael gymaint o hynny o amser I gyfansoddi, ond pan dwi yn cael amser I gyfansoddi, dwi'n teimlo fi wedi cael gymaint o ysbrydoliaeth yn ymweld â'r ysgolion. Mae sgwennu'r cerddi chydig bach haws bron. Pan nes I ddechrau barddoni, o'n I yn rhywbeth fel 13-14-15 oed. O'n I yn yr ysgol. Nes I darllen cerddi yn yr ysgol, cerddi gan Llynydd Owen a Dic Jones ac yn y blaen. A nes I rili mwynhau darllen I cerddi nhw. A o'n i'n teimlo bod fi rili eisiau dechrau cyngeneddu hefyd. Felly nes I ddefnyddio llyfr Myrddin ap Dafydd, Clywed, Cynghanedd, a dysgu hynna wedyn I gyngeneddu. Adref. Does dim yn well nag adref cael eistedd o flaen y tân, yn bita caca yn gartref a blwyddio a chanu can. Yn ystod y gweithdy heddiw, rydw I wedi dysgu sut I gwneud cerddi a rydw I wedi gwneud cerdd am fy nheulu. Yn ystod y gweithdy heddiw, rydw I wedi mwynhau cael creu cerdd yn hynna, a dwi'n meddwl mae'r Bardd Plant Cymru gorau sydd wedi bod ydy Eurig. Sy'n ni gyda unrhyw un darn o gyngor I fardd ifanc, byddwn ni'n gweud triad o ore I dorri dy gwys dy hun. Mae wastad angen yn y pen draw ffindo eich llais eich hunain a bydd hwnna'n dod gyda'r amser. Os ydych chi'n credu bod chi yn gwneud mewn y ffordd arbennig a bod y ffordd na'n iawn, credwch amdani a sy'n eisiau newid, sy'n credu.